Rimchaksoa sakantikon ia Atong Ku·balba channel-ona, angni bimungan Sanjib M Sangma. Da·alni video-de ianma, na·an angni voter ID tarigipa mandeko maike ma·sigen na·song gittimniko ba songniko mo. Ian an·ching basakobade jajanirang ong·a. San tariengen chingni gittima ba songo ong·a. Ia na·song gittim ba songniko da·o na·songna anga na·song sandiate mesoken, jeakode na·song altue ma·sina gita man·gen mo. Unon biming aro phone number donggen. Na·song uno contact ka·e tarina gita man·gen mo. Da·ode ramram tarina man·jani aganenga. Indiba online-tade man·a. Indiba na·a nike maiba office-rangchi direct re·ange tarina man·jani aganenga. Aba haida dakede nija. Indiba agantokenga. Ia dingtang mancha election office-ni mande donatgipa donga, bino taribo ine agantokgiparang donga mo. Uni gimin na·a ia mandeko banoniko ma·sigen, sawan tariengen, na·a jajaengnaba donga. Da·o nang·na bimung aro phone number-ko mesokatgen, ua mandeni bimung aro phone number-ko mo. Indiba na·song gittimniko ong·ja, ching gittimnikosa mo, indiba nang·naba ian apsan dake nangkatgen ne. Jajaengnabe, na·song gittimni sawa tarienga. Ua bimung aro mande nangkatgen. Ian hai da·o joljol video-na iskana mo. Video-ko nina skang na·a full screen ka·e nibo, unosa na·a name rongtale nikbatgen mo. Da·o an·ching phone screen nibajok, na·a nang·ni phone-ko full screen ka·e nibo. Skanggipa na·a ia Play Store-chi re·angbo. Play Store-chi re·angemna iano na·a search ka·bo. Iano voter helpline ine na·a search ka·bo ne, VO voter. Iano nakatba ia voter helpline ia. Da·o mesokatgen na·songna. Ia nakatjok mo voter helpline. Ia application-ko na·a download ka·bo, iano bang·a manderang download ka·enga, 10 million gapila iako download ka·a. Ia voter helpline. Anga description box-ode on·atjaenga ia link-ko. Na·song ia Play Store-o nibe download ka·bo. Da·ode ikon joljol ia application-ko open ka·bo. Da·o anga na·songna open ka·e mesokatgen. Ia nike nakatgen nang·na. Na·a iako nakatna skang na·ade login ka·na nanggen. Login ka·na ia password rakkalane, jekai ia na·songna aganatgen. Password-de na·a maike, jekai anga Atong Ku·balba jokone ia mo, ATTONG Atong at the rate, jekai 123 dakerang donbone. Na·song ini password-ko nikerang dokboro, nike create ka·jaode man·jao na·song. Nike create ka·na nanggen password-ko. Na·song ino ia jaksi dakgipako mesokaibo ian personal belt ingipako click ka·bo, ia donga, ia jaksi dakgipa. Ia ka·mao. Iako click ka·bo. Ino na·songna da·o nakate on·aigen. Ino na·a baniko ma·sigen. Ia skanggipa nang·ni election ID-ko ino skanggipa sign up ka·chengna nanggen. Uno ong·jode na·a ma·sijao mo. Ia nikenggen ia. Ia na·song gittimoba ia nike nakatgen. Iano Sri Amika, Sangma Amika Marak ine nakatgen. Ino phone number-ba donggen mo. Ia angni gumigipan. Bisong, chingni noksipangni, bia da·ode ching gittimode tarie on·enga. Na·songnaba nike nakatgen. Aro skanggipa na·a ia application-ko download ka·engon na·a password create ka·na haida neng·naba donga. Indiba na·a jajrengna nangja. Jekai angni agana gita na·a maibabo. Jekai ino ia. Ia nikenga mo India. Ia India nikenga. Ia India ong·ode, acha, da·o na·songna mesokatgen. India ine sebo skanggipa na·a, uninde at the rate on·bo. Ia at the rate, at the rate-ko na·a ma·sigen. Ba jekoba je maibako sign-ko bon·aibo mo. Jekai at the rate ong·ode, A indike dake, indike dakgipa iko at the rate ine agana. Nakgiparangko on·aibo, je sign-ko bon·aibo, ba na·a hash-rangko bon·na gita man·aigen. Jekai ia indike dake, indike dakgipa hash-rangkoba na·a on·na gita man·aigen. Unide 123 dakerang na·song dokbone password-ko. Inon bang·a na·song ia election-ni gimin ma·sina sikode bang·pret inon gital tarina iarangon mairakna sike transfer, delete ka·na man·gen, correction ka·na man·gen. Iarangsan da·alni video-de, mitelbea sakantikon ia video-ko nianina. Re·bagni video-ko nisoskana. Sakantikon bye bye.